Guðljós, hvernig að þú ert, ég gerði það aðan, sko. Koma svo Halldór, hann er alveg búinn að því. Just a reminder, we will be having a purple and brown combined absolute. We will have a black belt only absolute. Come on, Halldór! If you have yet to do so, in our club the bracketing, get your name on the list. Það var að fara að henda svarta á litla askur Það er ekki gekk And conversely, if you sign up for an absolute division and you're changing your mind on competing please notify us so we can take your name off the list to accurately draft Flottur Halldór! Það er ekki það öskur á Jó Það tóð tíma líka fyrir hann Glæslegt hjá Halldór! Áfram Halldór, hann allir búinn á því! Flott Halldór! Koma svo Halldór, hann allir búinn á því! Með þetta Halldór, hann búinn á því, út með þetta! Koma þessu og viljur þetta Halldór, síðum við góðum vilt að mikið! Kom Halldór! Hann búinn, glæsilegt!